Super emocionante, nos a hayele e ta un gran honor cu nos a ricibili den nomber di mi tata, hopi orguyoso di locual el a logra y tambe di El Gaucho cu tin 47 aña y ainda t'ey. Sí, mi ta hayele super bon pasobra asina bo ta haya reconocimento y asina e pueblo di Aruba tambe ta duna balor na loke nos tin. Caya Wilhelminastraat ta un caya super bello, hopi bunita y cu masha hopi potencial. Hopi bon, positivo, contento, nos a pasa durante nos añanan di existencia den tur sorto di setback caba y awoki ta bunita pa wak cu ta bin bida y aliento nobo den Wilhelminastraat. Brentje nace na na aña 1903, na edad hopi yong, el a perde su mama cu su tata, anto e tata studiando na Corsou e tempo como meneer di scol, anto el a interumpi su estudio pa bin Aruba pa motibu di morto di mama ku e tata, anto nan a disidí ku nan no ta parti rumannan, su rumannan ta un mas chikitu kuné, anto nan a tene rumannan, el a stòp studia, anto ku ayuda di un omo el a start un negoshi, anto nan a start poko poko, si mi bisa ku kuantu plaka el a start negoshi bo no ta kere, sinku shen florin el a start e negoshi, i dje nan el a start negoshi di provishon. Ku ta ta yama Sint Nicolas Store, ku ta poko bobou akinan, ya. Anto despues di esaki a bin Aruba Hardware Store, ku ta e hardware store akinan. I el a traha te aña 63 ku amo a kaba college na Merka, ma ma bin ma bin traha bek e ora ei, anto e ora ei el a stòp traha ofisialmente. Pero el a sigui el a sigui bin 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 negoshi te na e aña ku el a el a el a fayesé na aña 90, te aña 88, 89 nei e tabata bishita negoshi. Cuinda hende na moli papia. Tremendo comerciante cu inverti y un di promenan tambe di e caikinan. Sigur sigur, mi por bisa bo cu si bo coy Columbusstraat, Wilhelminastraat y Ooststraat, by the way e Ooststraat aki hopi hende no sa e nomber, ki nomber ta Ooststraat? Nan tin e cai Brenchi. Nan ta yama Ooststraat Kaya di Brenchi. Bo koe e tres kayanan huntu, Brenchi a traha total ocho edifisio den e tres kayanan aki. Wèl, e mensahe ku ami tin ta esaki, laga mi sigui usa un ekspreshon favorito di mi tata. Mi tata semper a bisa ku man drechi no mester sa loke man robes ta hasi. Ke men bo ta hasi kos pero no pero no no di publik'é. Anto mi tata ta asina. Mi tata nunka a buska publisidat i nunka el a gusta publisidat. El a hasi tur kos privá.